Lüdmila Tukan, Gagauziyanın şannı artisti, aktiv ilerleder kendi yaradıcılıını hem sıkça sevindirer kendi sesleyicilerini yaradıcılıınnan, türkülerinnän. Bu sırada Lüdmila Tukan musaafirlik eder GRT kompaniyanın Eni gün programasında. Lafedecez biz onun yaradıcılık yolu için hem onun ilerlemesi için. Lüdmila, sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Enidän sevineriz sizinnän buluşmaa. Hoş geldiniz Gagauziya, duuma erinizä. Hoş buldum. Bän dä çok sevindim, ani genä buluştuk sizinnän, buluştuk genä, bakmayarak zorluklara, bakmayarak, ani diil bölä kolay buluşmaa. Şindi biz sizinnän genä buluştuk da bän dä buna gerçektän bütün ürektän çok-çok sevinerim. Nicä notalaêrsınız evolüţiya, angısı olêr sizin yaradıcılık uurunuzda, yolunuzda? Çünkü geçmeer aylar, siz çıkarmêêrsınız eni türkülerinizi, hem dä çıkarêrsınız türküleri diil sade onnarı yazarak, ama onnara videoklipleri dä çıkarêrsınız. Dooru sölediniz, ani bän bölä bir tendenţiya önündä aldım, bir evolüţiya savaşêrım gibi olsun, ilerlederim kendi yaratma yolumu. Neçin bän bunu yapêrım? Bu bir cuvap veriler buna. Neçinki bunnar hepsi yaşêêrlar benim içimdä. İnsanın içindä varkana o sevgi, o inan, o umut, bu işlär hepsi onun içindä varkana, durgunmaa çok zor. Bän hiç istämeerim dä durgunmaa. Bän kendi yolumu başladım 1998-inci yıldan beeri. O gündän beeri, o yıldan beeri, bu günädän Lüda Tukan ilerleder hem dä genişleder kendi yaratma yolunu mutlaka gagauz halkına deyni. Bän sevinerim, ani bän bir gagauz kızıyım, ani bän duudum Gagauziyada. Neçinki burada var bölä benimnän baalı bir sevgi, angısını zor annatmaa laflan. Bakmayarak, ani bän çok yıllar yaşêêrım diil ana topraamda, o da beni genä durgutmadı. Diilkana da ana topraamda, genä dä o benim içimdä varkana, yazêrım ne kadar taa çok türkü, savaşêrım ne kadar taa çok sevindirmää kendi sesleyicilerimi da o türkülärlän hem kendim dä sevinerim, kendimi dä sevindirerim, hem dä sesleyicileri dä genä o türkülärlän sevindirerim. Öläliklän dä biz genişlederiz bizim gagauz kulturamızı. Acaba bu yılda nesoy eniliklärlän geldiniz kendi sesleyicilerinizä, Gagauziyanın auditoriyasına? Evä gelincä herzaman savaşêrım bölä kucak dolusu sizä bir şeylär enilik getirmää, sizinnän birliktä paylaşmaa da annatmaa, göstermää. Büün dä geldim üç eni türküylän. Üç eni türküylän, angılarını isteerim sizä taa derindän annadayım, bölä bilsin insannar, bilsin sesleyicilär, kim o türküleri yazdı, kim avtorlar, kim muzıkayı kurdu. Neçinki avtorlar herzaman bölä kalêrlar perdenin ardında da hiç bilinmeer, kim yazmış o türküyü, kim avtormuş. Ama bunnarı lääzım insan bilsin. Neçinki yokkana laflar, yokkana şiirlär, muzıka da dökülmeyecek, muzıka da kurulmayacek. Bän dä bir çalgıcı olarak, bän dä o türküyü seslettirämeyecäm insana. İsteerim söleyim, ani büün danıştıracez bizim sesleyicileri bölä bir eni türküylän, angısının adı "Gagauz horusu". Bu türkü bana canıma yakın geldi. Bän bölä türkülär beenerim. O şen bir türkü, oynêêrlar da bu türküdä, hor gibi oynêêrlar. Bölä genç olannar biri-birinin ellerini alıp, el-elä gözäl bir hor, şen bir hor oynêêrlar. "Gagauz horusu", lafları yazdı Alla Bük, muzıkayı da kurdu Kosti Duşko. Bölä talantlı insannar varkana bizim ana topraamızda, günahdır yazmamaa, ilerletmemää kendi yaratma yolunu. Onuştan bän onnarın yardımınnan hepsimiz birliktä başarladık da çıkardık bölä bir türküyü, "Gagauz horusu". Bu türküyü var kolaylık işitmää, seslemää, benimnän birliktä oynamaa, hem dä diil sade seslemää, ama var kolaylık onu büün siiretmää dä. Neçinki evä gelincä bän savaşêrım bu eniliklerä bizim gagauz operatorlarlan, bizim gagauz insannarlan, kolegalarlan birliktä birär dä video çekmää. Bän sayêrım, ani seslediynän o bir türlü annêêrsın o türküyü. Ama türküyü bölä görüncä, izlediynän, bir başka türlü onu görersin. Onuştan büün bizdä var kolaylık görmää, seslemää, siiretmää, bu türküylän danışmaa. Gagauz horusu. Meraklı bir tema almışsınız. Gagauz horusu herzaman toplêêr diil sade gagauzları, ama nesoy da oluş olmasın, toplêêr hepsi milletleri bir çevreyä. Dooru. Dooru. Gagauz horusuz bir dä bizim yortumuz geçmeer. Neredä dä toplansa gagauzlar, bölä başka türkülär dä oynêêrlar. Ama gagauz horusuz geçmeer. Biz bölä lääzım kol-kola tutunalım, eri çatladalım. Neçinki bizim kannarımızda var bu, o kan, angısı bizi hiç suultmêêr. Da onuştan te bu gagauzluk ta ötää dooru hep gider, da bu türkülerin hatırınnan biz göstereriz, ne bizim içimizdä var. Gagauz horusu. Gagauz horusu neredä çekildi? Kim yardımcı oldu çıkarmaa klipi? Gagauz horusuna, bu türküyä biz videoklipi çektik Çadır kasabasında, ev kulturasında. Yardımcı oldu Vasiliy Keleş, Mariya Bratan, bän onnarlan çoktan birliktä çalışêrım. O insannar, angıları, benim bakışıma görä, profesional, onnar duyêrlar, görerlär, nesoy taa dooru olacek. Ama bu ideyayı bizä verdi Seröja Georgiev. Ani bu videoklipi, deyecez, bu videorolii çekelim ev kulturamızda, gözäl bu sţenada. Çadırda çok gözäl bizim sţenamız. Orada şauklar da bölä gözäl. Sesini dä orada işidersin, duyêrsın islää. Onuştan bu çekildi orada. Tatyana İvanovna Yalama, o da yardımcı oldu. Bölä bir uşaklarlan koydu bir oyunu. Da onnarlan birliktä şen-şen bu türküyü sesleyip, oynayıp, bölä bir video çektik. Gençecik kızlar horuyu gerdi, delikannılar ellerini verdi. Gagauz horusunu sesledik, siirettik. Saa olasınız klip için. Taa bir eni türkü, videokliplän gagauz kulturanın türkücülüünä getirdiniz. Patriotika teması sizin yaradıcılıınızda büük bir er kaplêêr. Sevgi teması genä bir büük er kaplêêr. Ama patriotika yaşêêr sizin üreenizdä dä, canınızda da. Bunu çalarkana türkülerdän dä duyêrız, sözünüzdän dä duyêrız. Olsun kamera, olsun kameranın dış tarafında. Seversiniz, duyulêr, ani duuma erinizi herzaman geldiinä bunu da söleersiniz. Dooru. Hem dä gagauz dilindä sade türkülär çıkmêêr patriotika temasına. Şindi var taa bir türkünüz, genä bu temayı derindän kaldırêr, o da rus dilindä. Dooru, patriotika yaşêêr benim canımda. Neçinki bu benim ana topraam, bu o er, neredä bän yaptım ilk adımnarımı. Bän herzaman evä gelerim büük sevinmeliklän, büük havezlän dä. Bendä orada Moskvada da yaşayarak herzaman var umut, ani şindi bir üç ay orada duracam, sora genä sizinnän gelip tä burada buluşacam. Dooru sölediniz, ani patriotika temasında var diil sade gagauz dilindä, rus dilindä dä. Bunu da söleerim, ani hepsi gagauz dilindä annamêêr, onuştan savaşêrım rus dilindä dä türkülär yazmaa, ama genä dä orada bölä bir şey olsun baalı patriotikaylan. Bu türküyü, angısını büün genä isteerim sizä göstermää, annatmaa, danıştırmaa. Bu türkünün adı «Дорога домой». Kim sesleyecek, annayacek, ne bän istedim sölemää bu türküylän. Ona da bir klip çektik. Siiredecez, duygulanacez. Kim sevinecek, kim duygulanacek, bilmeerim, ama benim bakışıma görä, bän onu geçirdim canımdan. Neçinki orada bän söleerim: «Я хочу домой, в Баурчи», ana topraama, duuma küüyümä isteerim. Bu türkünün laflarını yazdı bizim küüdän Sergey Garçu. O lafları yazmış, ama muzıkayı, bakın, bölä biraz interes oldu. Şindi büünkü gündä искусственный интеллект var. Yaşamakta gideriz onunnan birliktä adım-adım. Onuştan muzıkayı bizä kurdu искусственный интеллект deyecez. Bölä bir enilik mi geliştirdiniz yaradıcılıınızda? Bölä bir enilik bendä seftä bölä olêr benim yaratma yolumda. Ama dedim, deneyim bir dä bölä. Onuştan lafları yazdı Sergey Garçu, o da Baurçu küüyündän kendisi. O kendi anasına deyni istemiş bölä bir baaşış yapmaa. Türküyü işidincä bän beendim o türküyü. Da ondan sora geldik ki bölä bir çıkışa, ani yapalım da bu türkü yaşasın. Yaptık muzıka tertipini enidän, gözellettik onu, zenginnettik, sesini yazdık. Da bölä bir türkü oldu, angısının adı «Дорога домой». Я хочу домой, в Баурчи. Moskvada da yaşêêrım, ama herzaman hep isteerim evä. Te bölä. Buna da çekildik genä bir videorolik, angısını çektik kultura evindä, Çadır kasabasında. Genä hep bu komandaylan, angısınnan barabar işledik «Gagauz horusu» türküsündä. В степи молдавской ветер в лицо, сердце так рвётся в родное село. Баурчи, ты мой дом, ты моя колыбель. Как же давно я не видела тебя. Я хочу домой, в Баурчи, где рассвет встречают и все мои мечты, где виноград, как янтарь на лозе, и мама ждёт меня в родном дворе. Здесь моё детство, здесь мои друзья, здесь моя юность, здесь моя семья. Баурчи, ты как сон, ты как светлая быль, манишь меня сквозь дорожную пыль. Я хочу домой, в Баурчи, где рассвет встречают и все мои мечты, где виноград, как янтарь на лозе, и мама ждёт меня в родном дворе. ветер в лицо. Сердце так рвётся в родное село. Баурчи, ты мой дом, ты моя колыбель. Как же давно я не видела тебя. Я хочу домой, в Баурчи, где рассвет встречают и все мои мечты, где виноград, как янтарь на лозе, и мама ждёт меня в родном дворе. Я хочу домой, в Баурчи, где рассвет встречают и все мои мечты, где виноград, как янтарь на лозе, и мама ждёт меня в родном дворе. Пусть пролетают дни и года, сердцем я здесь, я с тобою всегда. Баурчи, ты мой край, ты мой тихий причал. Я возвращаюсь туда, где начало. Ne olsa da olsa, ne dä olsa, lääzım savaşmaa, neredä dä yaşamasak. Lääzım savaşmaa görmää herbir iştä isleyilik, pozitiv. Deyecez, bän Moskvada yaşêêrım, bän şindiyädäk lääzımdı gagauzluu bir tarafa brakayım. Unudayım mı, brakayım mı? Yok, brakmadım. Bän savaştım hep ölä onu ilerletmää. Neçinki benim bakışıma görä, bän sanêrım, ani bölä bir göldä dä lääzım görmemää çamur. Ama o göldä dä lääzım görmää, kendini görmää o göldä, sucazı duymaa o göldä. Herbir negativ dä olsa, onda lääzım aaramaa pozitiv. Te benim için bölä oldu. Yaşayarak başka erdä, yabancılıkta, yabancılıkta bän gagauzluu brakmêêrım. Neçinki o gider insannan bilä, canınnan bilä, neredä insan gitsä. Bän beki gittim Moskvaa, ama Baurçu kaldı benim içimdä. Onuştan bän patriotika temasınnan birliktä her erdä, neredä dä bän olsam. Ama annêêrsın, herzaman sade patriotika için yok nicä çalalım. Elbet, bölä şaka türküleri dä yazêrız, bölä yavaş türküleri dä yazêrız. Hertürlü lääzım olsun, çalgıcının bölä repertuarında lääzım hertürlü türkülär olsun. Te bän dä savaşêrım, ani olsun hertürlü türkülär. Bilmeeriz, angı türküyü sevecek insan. Ama döneräk biraz taa geeri, bir yıl geeri yazıldıydı bölä bir türkü gagauz karıları için. Ondan sora annadık, ani biraz küstürdük adamnarı. Adamnarı küstürmemää deyni, bu yıl da adamnara deyni dä baaşladık bölä bir kompoziţiya, angısını, benim bakışıma görä, onnar sevdilär. Neçinki bizim buluşmalarımızda orada, Rusiyada, onnar bu türküyü severlär, oynêêrlar, benimnän bilä dä o türküyü çalêrlar. Bölä bir türkü yazıldı bizim adamnara deyni, bizim o kişilerä, angıları bizim yanımızda bizä kuvet vererlär, bizä dayak olêrlar, deyecez te bölä. Onnara deyni dä bir türkü yazıldı. Adamnar. Ona deyni dä klip isteeriz çekelim bu türküyä. Taa çekmedik. Gelecektä klip, sanêrım, ani olacek. Ama büün beki bölä bir videoroliktä savaşacez göstermää, annatmaa, insan işitsin, duysun bu türküyü. Adamnar, o da bir şaka türküsü gibi oldu bizim sevgili adamnara deyni. Adamnar, adamnar, iş yapa-yapa onnar yoruldular. Adamnar, adamnar, ama genä dinnenmää vakıt buldular. Adamnar bizdä sade, hadi, karılar. Ya bakalım, ne yapêr bizim bu adamnar. Üç gündä kesmä taştan kaldırêr evi, ama döşektä yatêr açan 37. Adamnarın elleri pak altın keser, fıçıları şarapçıklan doldurmaa eser. Kazanêr para islää, güüdedän kaavi, ama çıkı karı da ona saabi. Adamnar, başlık, ara onu orada. Adamcıım, seni inan, bitkisiz beenerim. Allaha avşam-sabaa hep şükür ederim. Adamnar, adamnar, iş yapa-yapa onnar yoruldular. Adamnar, adamnar, ama genä dinnenmää vakıt buldular. Adamnar, adamnar, iş yapa-yapa onnar yoruldular. Adamnar, adamnar, ama genä dinnenmää vakıt buldular. Gök-Gökzay birdän biraz şenlensin, ko bizim adamnara saalık Allah versin. Gök-Gökzay birdän biraz şenlensin, ko bizim adamnara saalık Allah versin. Adamnar, adamnar, iş yapa-yapa onnar yoruldular. Adamnar, adamnar, ama genä dinnenmää vakıt buldular. Adamnar, adamnar, iş yapa-yapa onnar yoruldular. Adamnar, adamnar, ama genä dinnenmää vakıt buldular. Gök-Gökzay birdän biraz şenlensin, ko bizim adamnara saalık Allah versin. Gök-Gökzay birdän biraz şenlensin, ko bizim adamnara saalık Allah versin. Lüdmila, gelecek zamana ne soy proektlarınız var artık fikirinizdä ya da koyulu plana? Oh, plannar çok var, ama hepsini yavaş-yavaş koyacez, erleştirecez kendi erinä. Bu islää, açan insanın var bölä havezi nesä yapmaa. Eni türkülär varkanar, onnarı istärkän çıkarmaa, insan yaşêêr. Te benim işim, deyecez, ani şindi bölä. Bän isteerim ilerletmää, yazmaa, eniliklärlän paylaşmaa, insanı sevindirmää, cannarını onnarın ısıtmaa türkülerin yardımınnan. Te benim şindi bölä plannarım da var. Yazmaa taa eni türkülär. Bu eni türküleri hazırlêêrsınız, onnar hazırlanêrlar maasuz albomunuza. Dooru. Bu eni türkülär maasuz hazırlanêrlar eni alboma deyni. 10-uncu albomun içinä girecek bu eni türkülär, gagauz karıları da, adamnar için dä, gagauz horusu da. Etiştik artık 10-uncu alboma. Ne kadar çok iş yapılmış, bölä geeri bakınca deerim, ne kadar yıllar geçmiş. Ama te bän hep nesä savaşêrım, nesä hep yazêrım. Buna da sevinerim, ani var bölä bir kolaylık da o türküleri ilerlederiz, yaşadêrız. Türküleri dä yaşadêr insan, gagauz halkım. Bän herkerä söleerim, siz olmasanız, insannar olmasa, olmayacam bän. Onuştan çok saa olun, ani siz bendä varsınız, gagauz halkım. Gagauz kulturasında kendi rolünüzü nesoy görersiniz? Bän bu soruşa cuvabımı verämeyecäm, sanêrım. Ani bän isteerim bunu notalasın kimsey bölä bir taraftan. Ama bän sayêrım, bän bir çalgıcı olarak, bir şannı artisti olarak isteerim bu adımı aslıya çıkarmaa, belli etmää, faydalı olmaa. Onuştan bän bu yoldan da giderim. Ne kadar kuvedimä görä, herzaman taa çok iş gagauz kulturasına deyni savaşêrım yapmaa. Te bölä. Bän kendim bölä görerim. Sizin bakışınıza görä, nesoy adımnarı lääzım taa yapmaa ki, gençlerimiz dä muzıkacılıa çekilsinnär, yaratsınnar, bölä nicä siz? Sevgi olsun gagauz dilinä. Açan olacek sevgi gagauzluu ilerletmää, gagauz dilimizä, gagauz kulturamıza, gagauz adetlerimizi isteyän insan ilerletmää, o ilerledecek. Onuştan geerdän gelän uşaklar, çocuklar, kızlar, genç olannar, onnara deyni bän hepsinä bölä var nicä, sade bunu var nicä söleyim. Lääzım olsun sevgi, candan gelän bir ses, ölä bir şey, sızlêêr canında bir şey. O herzaman te söleer sana, lääzım. Hadi, Yapalım, yazalım, gidelim öteyä dooru, yaşadalım. Te bu en önemli. Sevgi, sevgi gagauz dilinä. O zaman olacek hepsicii. Lüdmila, gözäl gagauzçanız, ani gagauz kulturasını ilerledersiniz. Bölä gözäl nasaatları veräkän bizim dä gençlerimizä, zengin edäkän gagauz kulturasını da, sizä çok şükürlemäk laflarını isteerim sölemää. Saa olasınız, taa onuştan gelersiniz bizä dä bizim yayınnar aşırı bizim insannara, sizin yaradıcılıınızı sevän insannara baaşlêêrsınız bölä gözäl türküleri, angıları baalı bizimnän, bizim insanımızlan, aşırıdan bulunêrlar, buradan yaşêêrlar, ama bu hepsi temalar, onnar bizim içimizdän, çünkü siz dä bizim birimiz. Dooru. Çünkü siz dä gagauz kızıysınız. Bu da dooru. Çok saa olun, siz varsınız. Var nereyi geleyim, gelincä evdä anam kapuları açêr. Sizä gelincä siz bana kapuları açêrsınız. Ne lääzım taa kısmetli olmaa deyni. Onuştan çok saa olun, siz varsınız, var olunuz, saalıkta olunuz, hayıkta olunuz. Sizin yardımınızlan hep bölä öteyä dooru sevindirelim insannarı. Şindi durum biraz bölä diil kolay, zorluklar var, er üzündä diil usluluk. Onuştan sade bu kadar birazcık, azıcık, ama genä dä sevindirelim insanı bu türkülerin yardımınnan. Problema insannarda çok var, onuştan isteerim hepsinä sölemää. Savaşın, brakın zorlukları bir tarafa, bölä, isteerim olsun hepsindä hepsi islää. Ne kadar bu şindi önemli, ani er üzündä olsun usluluk, insannar astalanmasınnar şindi, bu da çok önemli. Astalanmayınız, olsun herbir ayledä uygunnuk, er üzündä usluluk. Da bän dä bölä geläbileyim ana topraama, neredä görecäm bölä açık maavi gökleri hem dä eşil çimenneri bizim Bucaamızda. Sevinerim, ani siz varsınız. Çok saa olunuz. Bu aprel sabaında bizimnän birliktäydi Gagauziyanın şannı artisti Lüdmila Tukan. Kendi baaşışlarınnan hepsi onun yaradıcılıını sevän insannarına.